txawj yaim txawj ntxais zoo nyob tshaj mam li ua yog Hmoob Mes Kas. Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom txheeb cov ze sawv daws. Nyob li zaj no kuv kuj tau los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Nplog no xwb thiab. Mas peb yuav tham ncaj qha mus rau txoj niag kev sib hlub los yog sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw xwb. Es koj ua phooj ua ywg, koj ua niam ua txiv, yog koj yog tus neeg coj tus, koj tsis tshua nyiam piav pem mus rau cov niag ntsiab lus tob tob sib daj sib deev zoo li zaj no, ces koj txav tawm mus mloog nyob rau zaj tom ntej los yog zaj tshiab, kuv tsis xav li cas rau koj ua phooj ua ywg thiab. Ho yog koj ua phooj ua ywg xav tias yog ib co lus lom zem peb tau tham laug lub caij lub nyoog es peb tau tso rau saum huab saum cua xwb, kuv yuav coj caw koj ua phooj ywg los nrog kuv peb mus mloog nyob li tus niam tsev no nws zaj. Thaum pib seb ho pib li cas mus xaus rau lub ntsis ces seb ho mus xaus zoo li cas lawm thiab. Lub sij hawm ntawd kuv yeej yog ib tug hluas nkauj rog nyob rau hauv peb lub zej lub zos no. Mas kuv niam thiab kuv txiv peb yeej muaj ib tug niam tais, tus ntawd kuj yog kiag kuv tus niam hluas, lawv kuj nyob rau pem nram muaj ib txoj kev loj, peb mas peb nyob pem no tsis tau muaj kev loj thiab. Peb lub neej khwv khwv tas zog, peb ua teb ntau ntau, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, nyob li tau muaj plaub tsib lub xyoos no, niam tais thiab yawm txiv nkawd lawv tsis tuaj xyuas peb kiag lawm, peb ua teb ntau ntau peb kuj ua tsis yeej thiab. Es koj ua ntxhais rau koj mus rau pem nram niam tais lawv lub zos rau koj mus hais niam tais thiab yawm txiv nkawd seb nkawd puas muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb. Yog nkawd tsis muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb no ces koj kom nkawd tuaj nrog peb dob nroj li ob hnub peb hnub ntawd seb tag li cas tso nkawd mam li rov qab. Kuv txawm teb rau kuv niam hais tias ua li ntawd los tau, ces kuv txawm mus rau pem nram niam tais lawv zos mus txog nrad kuv twb tsis tau paub thiab. Kuv txawm mus noog noog Hmoob ces Hmoob mam li qhia, ces kuv mus txog niam tais thiab yawm txiv thiab lawv cov me nyuam sawv daws puav leej nyob hauv tsev. Kuv thiaj li mus nrog niam tais tham tham ces niam tais hais rau kuv hais tias ua li cas kem tau muaj plaub tsib lub xyoos no xwb kuv tsis tuaj koj loj thiab koj siab zoo nkauj luaj li lawm. Niam tais hais li no rau kuv ces kuv txawm hais rau niam tais hais tias ua cas yawm txiv nej twb tau muaj ob peb lub xyoos no yawm txiv tsis tuaj saib peb li. Niam tais hais tias me ntxhais, lub neej no ces khwv khwv tas zog, peb lam tsis ua liaj ua teb tab sis peb ua lwm lwm yam sab tod mas peb yeej khwv heev thiaj tsis tau tes xwb. Kuv txawm hais tias niam tais thiab yawm txiv, nyob li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias seb neb puas muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb, yog neb muaj hauj lwm ces neb ua neb, yog neb tsis muaj no peb cov niag nplej los fab fab tas zog thiab kuv tuaj tos neb mus nrog peb ua teb li plaub tsib hnub ntawd seb neb mam li los tsev. Niam tais hais rau kuv hais tias nyob li hauj lwm ntau ntau tas zog tab sis koj ua ntxhais koj tuaj txog ib zaug lawm, es cia koj yawm txiv mam li tu khoom peb mam li mus. Thaum no niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li tu tau nkawd cov khoom ces kuv kuj nrog nkawd es nkawd cov khoom thiab. Peb tuaj mus txog rau pem peb zos ces twb yuav tsaus ntuj ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li ua hmo tsuag tsuag rau niam tais thiab yawm txiv peb noj. Thaum peb noj hmo tag nrho xwb ces niam tais hais rau kuv hais tias nyob li koj niam thiab koj txiv nkawd los nkawd muaj muaj hnub nyoog tsis tag li ntawd los nkawd laus lawm thiab. Es peb cov hluas ces peb tu khoom peb mus pw kiag rau pem nej teb, yog peb mus dob li plaub tsib hnub ntawd xwb wb muaj muaj num ntau ntau thiab wb yuav rov qab los. Ces tag kis kaj ntug xwb ces kuv thiaj li sawv los ua tshais ces peb noj tshais tsuag tsuag tag nrho. Niam tais hais tias kom tu khoom tsuag tsuag ib tsam ntsis lig lig lawm peb yuav mus pem teb no ces kuv txawm muab khoom tu tsuag tsuag tseem npaj ib nyuag qho txhuv thiab ces niam tais thiab yawm txiv peb mus pw rau pem teb. Ho tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd pw nyob rau nram zos no, pub qaib pub npua tas nkawd mam li tuaj nrog peb dob nroj pem xwb. Thaum no peb cov teb fab fab tas zog ces niam tais hais rau kuv hais tias me ntxhais, ntshe nej cov teb no mas ntau ntau thiab fab fab rau rau siab ua ib tsam ntsis ua tsis tag es lub teb lub chaw hais nej. Kuv thiaj li teb niam tais hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb txhua txhua xyoo ces peb yeej ua teb ntau li no, tab sis twb yog yawm txiv neb tsis tuaj neb tsis pom xwb, xyoo twg los peb yeej maj mam ua tag, peb yuav tsis pub lub teb lub chaw hais peb thiab. Ib chim peb ua teb tsaus ntuj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus de tau ib co zaub npua ces nkawd txawm los mus tsev lawm. Ces niam tais txawm hais rau kuv hais tias nyob li ntsia nej lub neej txom txom nyem kuv hlub hlub nej heev li, es koj niam thiab koj txiv nej, nej khwv dab tsi xwb ne? Kuv txawm teb hais tias peb ces peb lub niag neej txom txom nyem, Peb ces yeej hais txog khwv nyiaj khwv txiaj peb kuj tsis paub, peb yeej niaj hnub ua teb li no tsaus ntuj mus tsev xwb. Niam tais txawm hais tias yog koj ua ntxhais koj tsis xav li cas no ces koj tuaj nrog koj yawm txiv wb nyob tso, kuv mam li qhia koj khwv nyiaj. Kuv txawm teb niam tais hais tias khwv nyiaj yog khwv nyiaj dab tsi, kom niam tais qhia kuv ces niam tais hais tias tsis qhia. Kawg lawm hnub kuv mus nrog niam tais nyob nrad no ces niam tais mam li qhia no ces thaum ntawd niam tais nkawd kuj nrog peb ua tau plaub tsib hnub teb ntawd. Ces nkawd muaj muaj hauj lwm nram tsev thiab nkawd muaj muaj ub muaj no thiab ces nkawd txawm los mus tsev lawm. Nkawd los mus dhau li ob hnub peb hnub ces kuv niam peb txawm ua teb txawm muaj ib hnub tav su. Kuv txawm hais rau kuv niam hais tias nyob li peb lub niag neej no los ua teb ntau ntau khwv khwv tas zog es niam tais hais rau kuv hais tias kav tsij rau siab ntso ua teb. Thaum twg teb tag no ces mus nram niam tais, niam tais mam li qhia kuv khwv nyiaj, kuv noog niam tais twb tsis qhia kuv thiab es xyov niam tais khwv nyiaj lawv khwv nyiaj dab tsi. Ces kuv niam txawm zoo siab rau kuv ces kuv niam txawm hais tias koj los yog ib tug neeg siab sib thiab koj yog ib tug neeg nquag thiab. Niam tais lawv, lawv muaj muaj hmoo lawv yuav tau txiv, lawv cov txiv txawj txawj khwv nyiaj lawv lub neej zoo zoo. Yog lawv tsis yaum yus los kav liam, yog niam tais lawv yaum yus ces koj cia li maj nroos es koj mus nrog niam tais lawv nyob saib lawv khwv dab tsi koj mus nrog niam tais lawv khwv. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd ces kuv txawm pab kuv niam thiab kuv txiv lawv rau rau siab ua teb, peb txawm muab peb cov niag nplej ntawd hlais tag nrho los noj peb caug. Kuv nrog cov phooj ywg cov viv ncaus pov pob tau ob hnub xwb ces kuv txawm hais kuv niam hais tias kuv yuav mus nram niam tais seb niam tais lawv khwv nyiaj li cas, kuv yuav mus nrog niam tais lawv khwv nyiaj los kuv niam yeej zoo siab hlo, kuv txiv los yeej zoo siab hlo thiab. Kuv niam nkawd hais rau kuv hais tias mus khwv nyiaj ces yog khwv dab tsi los kom rau rau siab thiab tsis tsim txiaj, es mus nrog niam tais lawv nyob xwb lawv thiaj nyiam yus thiab lawv thiaj tsis cem yus. Kuv thiaj li npaj khoom tsuag tsuag ces kuv mus txog ntua rau nram niam tais lawv los niam tais nyob tab sis yawm txiv mus ua luam lawm. Ces niam tais yeej zoo zoo siab tas zog, niam tais hais rau kuv hais tias me ntxhais, koj tuaj txog yog ib qho zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau. Kuv yeej xav hais tias ib tsam koj kam los koj niam koj txiv lawv tsis kam koj tuaj tsis tau. Ces kuv txawm teb niam tais hais tias nyob li yog tuaj ua si xwb ces niam thiab txiv lawv yeej tsis kheev. Tab sis mas yog tuaj khwv nyiaj es tuaj nrog nej nyob khwv nyiaj khwv txiaj lawm ces kuv niam thiab kuv txiv yeej zoo siab hlo tso kuv tuaj mus khwv nyiaj ntag. Wb txawm tham tham li no xwb ces lub niag xov tooj cia li nrov, ces niam tais hais rau kuv hais tias nyob li me ntxhais koj nyuam qhuav tuaj txog es sab sab koj tas zog, kuv xav coj koj mus tab sis sab sab koj ces koj nyob twj ywm hauv tsev tso, kuv mus tham xov tooj ib pliag peb qaum tsev kuv los. Kuv mam li los npaj su rau wb noj ces niam tais nkaus hlo lub niag xov tooj, yog cov niag xov tooj loj loj ua daim niag phaj no. Niam tais nqa mus rau pem ces kuv yeej hnov niam tais tham lub loo lub loo mas yog ib qho niag ncua deb tsawv thiab ces tsis paub xyov nws tham dab tsi. Kuv txawm zaum zaum ib me pliag ntev loo ua cas niam tais yuav mus luag tsheej suab tsheej suab pem xwb. Kuv thiaj li lawv niam tais qab mus txog mas niam tais yeej tham tib tug luag nyav ho kaus hniav dawb paug xyov nws tham nws dab tsi. Mas muaj ob lub nyuag pob zeb nyob rau ntawd thiab mas kev mas yeej du lug, yeej tham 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 ntawm ob lub nyuag pob zeb ntawd mas yeej du lug. Tham luag tham luag ib me pliag ces niam tais thiaj li muab khwb ces niam tais txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais tsis paub khwv dab tsi ces peb txoj kev khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj los mus siv rau hauv vaj hauv tsev ces peb yeej nrhiav li no xwb. Es kuv niag xyem xyav kuv niag nyob deb deb kuv thab niam paub dab tsi thiab kuv txawm hais tias nej tham dab tsi. Niam tais hais rau kuv hais tias es koj tsis paub tiag tiag na, tham no ces yog tham Hmoob Meskas, Hmoob Meskas xa nyiaj los peb thiaj li laib nyiaj na. Es kuv hais tias lawv xa ntau los xa tsawg, niam tais txawm hais rau kuv hais tias yuav kawm xa ntau mas yeej tsis xa. Ib zaug plaub tsib caug ib ob puas rau yus tab sis yeej txaus yus yuav noj yuav haus lawm thiab. Ces kuv thiaj li txawm teb rau niam tais hais tias txawm plaub tsib caug ib ob puas los yeej yog nyiaj tag nrho. Kuv mas kuv yeej xav xav nrog nej ua tab sis kuv ho nyob ib nyuag qho kev deb thiab ho tsis tag li ntawd los kuv niag tsis paub tham hluas nraug thiab xyov kuv tham puas yuav tau nyiaj. Niam tais txawm hais rau kuv hais tias nyob li koj ua ntxhais yog koj zoo siab ces muab koj lub xeem thiab muab koj lub npe rau kuv, es kuv mam li nrog hluas nraug tham, yog hluas nraug xa los no ces wb mam li sib faib. Ces kuv txawm hais rau niam tais hais tias ua li ntawd los yeej zoo, tab sis kom niam tais txhob tham qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, tsam ib ntsis kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub hais tias yog peb tham Hmoob li no xwb kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem. Niam tais hais rau kuv hais tias koj los qab siab thiab koj txhob txhawj, nyob rau ntawm koj thiab kuv wb tsis muaj neeg tham qhia lawv ces lawv yeej tsis paub. Ces kuv txawm muab kuv lub xeem thiab kuv lub npe rau niam tais ces niam tais thiaj li tham qhia Hmoob ces Hmoob nquag nquag hu los. Ces niam tais hais rau kuv hais tias koj los koj kav tsij xyaum thiab, nrog peb cov laus no ua ke yuav tau xyaum peb thiab thiaj li txawj tham Hmoob thiaj li tau nyiaj. Thaum no niam tais yeej coj kuv nrog nraim niam tais mus tham pem mas nkawd yeej tham qab qab zib tas zog. Tej thaum mas ntsaj tej niag suab tej niag suab mas ua rau kuv plaub hau cav xob vog xob vog, ho kuv mloog kuv ib ce cav xob xob thiab thaum thawj xub. Tab sis kuv txawm nrog nrog niam tais mus li ntawd ob peb lwm nyob rau pem qhov chaw tham xov tooj pem ua rau kuv swm lawm thiab. Thaum no mas niam tais thiab nkawd yeej tham qab qab zib mas muaj tej thaum mas hlo li hlo xwb, cav ua rau yus ib ce cav nruj nruj thiab. Ces wb txawm tham tham li ntawd ces niam tais txawj txawj tham tag zog ces ua rau Hmoob nyiam nyiam niam tais tag zog. Ces Hmoob txawm xa xa nyiaj los ces niam tais txawm muab faib rau wb thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd os thawj thawj zaug niam tais faib nyiaj rau yus xwb mas yus zoo siab tshaj plaws. Ces kuv txawm muab me ntsis xa los mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau yuav roj yuav ntsev yuav zaub noj rau pem vaj pem tsev. Ces kuv niam nkawd txawm noog hais tias, nyob li neb xa nyiaj los rau wb es koj mus nrog niam tais lawv nyob es niam tais nej khwv dab tsi ua li cas nej khwv tau tau nyiaj tas zog? Kuv txawm dag rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyob li niam tais ces niam tais peb ua teb zaub lawm peb yeej ua ntau ntau ces peb muag zaub muag dib muag taum li ntawd xwb. Ces nkawd hais rau kuv hais tias nrog niam tais lawv nyob xwb es xyaum ua neeg tsim txiaj, tsam nrog luag nyob xwb luag tsis nyiam. Kuv txawm teb rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyob li tej niag teeb meem ntawd ces tsis muaj dab tsi kawm, kuv niam thiab kuv txiv nkawd siab loj thiab nkawd qab siab thiab. Ces wb txawm tham mus tham tuaj ces tham zoo zoo tas zog ces tus Hmoob no txawm hais rau niam tais hais tias nyob li yog lub xyoo no noj peb caug ntawd tej zaum tus Hmoob yuav los tso es cia tus Hmoob no xa 1000 los mus rau niam tais es kom niam tais thiaj li muaj nqi tsheb mus ntsib tus Hmoob no. Ces nkawd txawm tham zoo zoo ces tus hluas nraug no txawm zoo siab xa 1000 nyiaj coj los rau niam tais. Ces niam tais txawm mus nqa tau phav nyiaj ntawd ces txawm muab faib 500 rau niam tais ho 500 rau kuv. Ces niam tais hais rau kuv hais tias koj yuav tau xyaum tham Hmoob thiab koj yuav tau ntsaj ib yam li kuv no thiab mas Hmoob thiaj li xa nyiaj los. Kuv thiaj hais tias kuv tsis txawj tab sis kuv maj mam xyaum ntu puav seb kuv ho puas ua tau ib yam li koj. Ces txawm tau ob peb lub hlis tom qab xwb ces peb twb yuav noj peb caug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias twb yuav noj peb caug kom kuv los mus pem tsev. Kuv hais rau nkawd hais tias twb yuav noj peb caug los kom xyoo no tej zaum kuv yuav tsis los pem zos lawm. Kuv maj maj muag kuv tej dib tej taub tej zaub ntawd kuv thiaj li tau nyiaj xwb kom kuv niam thiab kuv txiv lawv kav tsij noj kuv mam li nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd noj nram no. Kuv hais li no rau nkawd xwb ces xyoo ntawd ces tus Hmoob no txawm los ntag. Tus Hmoob los ces niam tais hais rau kuv hais tias nyob li zaum no kuv yog tus tham, tab sis wb twb kaus tau nws nyiaj me ntsis lawm thiab ces xyoo no ces nws yuav los ces wb mus rau pem ces kuv hais li cas es koj ua li ntawd. Ces thaum ntawd yus niag ruam thiab yus niag tsis paub dab tsi thiab ces kuv txawm hais tias ua li ntawd, mus txog pem koj hais li cas ces kuv ua li ntawd xwb. Wb thiaj li mus tos tus Hmoob, ces thaum wb mus tos tau tus Hmoob no mas yeej yog ib tug Hmoob twb laus niag nrab neej tej zaum yog muaj li plaub tsib caug lub nyuag xyoo ntawd lawm yog hluas kawg. Thaum no ces nws pom dheev kuv xwb ces nws nyiam nyiam kuv tas zog na. Los niam tais yeej hais tias tus tham xov tooj ces yog kuv ntag. Tab sis kuv pom tus Hmoob no zoo nws muaj muaj hnub nyoog lawm ces kuv txawm muaj tso me ntsis ntshai kuv ho tsis tau nrog txiv neej ua ke ntau thiab. Ces nws txawm hais rau kuv niam tais hais tias sim neej no ua li cas koj tus ntxhais yuav zoo nkauj thiab yuav ntxim hlub, es peb mus xawb ib lub npab phav rau peb pw no. Ces thaum no tus Hmoob thiab kuv niam tais thiab kuv peb txawm mus xauj rau ib lub npab phav. Mus xauj ces mus txog ces tus Hmoob no txawm hais rau kuv hais tias Nyob li niag npab phav no ces cov niag txaj pw hauv los me ntsis nqaim thiab tsam tsis txaus peb peb leeg, peb nyob hauv ua si los niag hoob ti ti thiab ces kawm xauj ib hoob rau niam tais. Ces niam tais yeej zoo siab tas zog, niam tais ces yuav tau nyiaj xwb ces yeej luag ntxhawv ntxhi rau ub rau no xwb. Peb txawm mus xauj tau ib hoob rau niam tais ces kuv tus hluas nraug no txawm cev tau 500 nyiaj rau niam tais. Txawm hais tias nws los ces nws twb npaj tsis tau dab tsi thiab, nws npaj tau txhiab puav xwb los tej zaum nws tseem yuav siv muab me me ntawd ib chim lawv los sau nqi hoob ces thiaj li tau thiab. Thaum no niam tais mus nyob niam tais ib hoob ces nws cia li hais rau kuv hais tias, tau koj niam tham lus qab zib hauv lub xov tooj mas niam ua rau kuv ib ce nruj nreem thiab kuv rab noov mas tawv tawv tas zog, nws yeej hais cov lus no rau kuv. Los koj zoo ntxim siab thiab koj mas ntxim zoo ua zoo hnia zoo npuav dhau lawm. Thaum no ces kuv cia li nyob tib tug niag ruam ruam, kuv cia li tsis paub hais li cas. Ces nws hais rau kuv hais tias ua li cas koj tsis teb kuv thiab koj yuav ntshai ntshai kuv tag npaum. Kuv txawm teb rau tus Hmoob no hais tias kuv laj ntshai koj, kuv twb nyiam nyiam koj, kuv twb nrog koj tham tham, kuv twb swm swm lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias nyob li hmo no koj kav tsij nyob twj ywm qhov no ces kuv mam li mus yuav zaub yuav mov, kuv twb los los lwm puav tim Nplog teb no cov hab los kuv twb pom lawm thiab. Thaum no kuv nyob rau hauv ces nws cia li muab kuv xauv rau hauv lawm ces nws mus yuav zaub yuav mov los txog ces wb noj zaub noj mov tag xwb ces nws txawm hais rau kuv hais tias nyob li lub niag caij no los niag sov sov thiab kom wb mus da dej ces kuv txaj txaj muag rau nws os. Ces kuv hais tias koj mus da ua ntej tso, koj da tag tso kuv mam li mus no ces niag hluas nraug no thiaj li ncaj qha mus da dej. Nws da dej ces nws yeej da dej tib tug niag liab qab ploog tab sis nws ho tsis tig xub ntiag tuaj rau tom kuv, nws tig pob tw tuaj rau tom kuv. Nws txawm da da dej tag nrho ces nws txawm muab daim nyuag phem nws coj los mus so ces nws muab dej tua lawm thiab. Ces nws los txog nws hais rau kuv hais tias nyob li ntawm nws, nws twb da tag lawm kom kuv mus da thiab ne ces kuv thiaj li hle ris tsho tsuag tsuag, kuv txawm nqa tau ib daim nyuag tiab thiab kuv muab kuv daim nyuag tiab ntawd vas txij nkaus qab qhov tso rau hauv. Kuv mus txog rau tod ua li cas yus niag nyob npab npab nauj thiab yus tsis tau mus tso dej dua hauv da thiab ces yus niag tsis paub. Ua li cas mus ntswj qhov twg los dej tsis tawm ces nws txawm ntsia ntsia kuv, nyob rau thaum ntawd mas nws hnav tib lub nyuag xab lis lawm xwb. Mas nws tuaj txog ces nws tias ua li cas koj tso tsis tau dej los cas? Kuv txawm hais rau nws hais tias kuv li kuv laj tau tuaj ntawm no ib zaug thiab da dej, cov dej nyob hauv npab phav no kuv tsis tau da li. Kuv thab niam poob tso no ces nws thiaj li los tso dej tsuag tsuag rau kuv ces nws cia li cev loo tes los de txog kuv ob sab plhu. Muab nws ob sab tes me plhws zog los rau ntawm kuv caj dab ces cia li los kov kuv ob lub nyuag mis ces kuv hais rau nws hais tias kom txhob ua li ntawd. Ua li ntawd kuv txaj txaj muag rau nws tas zog li. Nws hais rau kuv hais tias nyob rau hauv tsev no twb tsis muaj neeg, muaj wb ob leeg lawm xwb, koj puas paub hais tias nyob hauv lub xov tooj mas koj ke tham ke ntsaj mas ua rau kuv rab niag noov tawv tawv tas zog, kuv nrog koj tham rau twg ces kuv rab niag noov ces kua si luj lawm, kuv txwb xav ua koj thaum no. Kuv hais tias kuv yeej tsis tau nrog txiv neej pw thiab koj txhob ua li ko rau kuv, kuv ntshai ntshai koj li. Nws tias kom kav tsij da dej tsuag tsuag los tom no wb mam li tham no ces thaum no nws tso tau dej rau kuv lawm kuv thiaj li da tsuag tsuag los zaum tom no. Nyuam qhuav los zaum kiag tus chaw xwb plaub hau twb tsis tau qhuav dej ces nws muab kuv cab kiag mus rau tom hoob pw. Mus txog rau tod ces nws muab kuv zuaj tej mis, muab kuv tej caj dab ntawd ntxais, muab kuv tej qhov ncauj ntawd npuav, kov kuv tej pob tw, kov kuv tej paum. Nyob rau lub niag sij hawm ntawd mas kuv yeej ntshai nws tas zog li, kuv txawm muab kuv ob sab niag ceg ntawd tais khov khov tas zog. Tab sis nws phooj kov kuv ces phooj kov kuv tej txiv mis, ntxais kuv tej txiv mis ntawd, muab kuv tej niag chaw mos ntawd lij. Nws txawm muab lij lij ib me ntsis ua li cas kuv cov niag kua ntawd cia li los. Thaum kuv hnov tau hais tias cov niag kua ntawd los ces yeej ua rau kuv ib ce nruj nruj, ho kuv mloog kuv tej niag di paum tej niag tawv paum ntawd cia li tuab tuab xav xav sib ua lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws hais rau kuv hais tias muab koj txoj kev hlub rau kuv. Koj puas paub hais tias kuv ya nyob hoom los deb npaum li cas, tham hauv lub xov tooj qab zib npaum li cas, koj mas khoom zoo tiag tiag yom. Nws hais li no rau kuv ces kuv yeej ntshai nws ces kuv cia li tsis teb nws lawm. Ces nyob rau thaum no mas kuv ntsia Nws hnav teb lub me ris luv xwb ces nws hle loo nws lub ris luv ntawd mas ntuj, nws rab niag qau, tib rab niag loj loj ntev ntev, tib rab niag tsa nqug xwb thiab ces nws mam muab maj mam los muab tshiav kuv tej me pob tais, tshiav kuv tej ple. Mas sim neej no nws muab tshiav kuv ob sab dis ntawd mas zoo nyob tshaj plaws li. Thaum no nws mam muab kuv nrhab loo ceg, nws ntxig loo nws rab qau rau tsis nkag. Nws twb ntxig ob peb teg los npleem li npleem xwb vim tias kuv tsis tau nrog txiv neej pw dua. Nws mam nti qaub ncaug pleev nws lub nyuag taub hau qau, thaum no nws nti qaub ncaug pleev mam li teb nkag nplho rau hauv. Kuv yeej hnov tau hais tias tib rab niag kub luag zoo nkaus xiab nrees zoo nkaus tej chaw mos hauv me ntuag tag li. Ua li cas hnov mob tsuag tsuag li ob peb nas this ntawd xwb, cas dhau ob peb nas this ntawd xwb mas zoo nyob tas zog. Nws ke ua ke noog kuv, ke ua ntxais kuv tej mis, ke ua ke npuav kuv tej qhov ncauj. Nyob rau thaum no ces nws ua ntev ntev tas zog, ua txhij ua txhua muab kuv ua txhua txhua thaj li. Mas thaum no kuv yeej hnov tau tias zoo zoo nyob tag zog lawm ces wb txawm sib ua sib ua li ntawd ces nws hais txog rau kuv hais tias, nyob li ua li no tso, es rov qab mus da dej kom txhob tsw tsw phem, txhob tsw tsw kauv tsw hws tej ib chim mam rov qab ua dua. Ces hmo ntawd wb yeej da dej thiab nws muab kuv ua ib hmos mas tag kis kaj ntug ntawd yus mloog yus tej niag khoom no yeej o tag. Ces thaum no ces kuv cia li ntshai ntshai nws tag zog lawm. Nyob rau thaum no nws muab kuv ua heev dhau, kuv mloog kuv tej chaw ntawd yeej rhiab tag o tag. Ces tag kis kaj ntug xwb ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias cia kuv rov qab mus yuav mov los rau wb noj. Ces nws thiaj li rov qab mus yuav mov los rau wb noj. Thaum ntawd twb nyob rau 7 moos ntawd lawm ces wb mam li mus rau tom niam tais. Mus txog rau tom niam tais ces niam tais tau nyiaj lawm ces niam tais yeej tsis paub hais tias yus txoj kev mob yog mob li cas. Niam tais luag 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 kuv ces kuv txawm hais rau niam tais tias koj luag kuv dab tsi? Niam tais hais tias kuv ces yog ib tug ntxhais mloog lus tshaj plaws nyob rau hauv niam tais lub neej. Thaum no kuv yeej mloog kuv tej nyuag tawv plab ces yeej mob mob tag zog, mob mob rau hauv kuv lub nrog cev thiab. Ces tus Hmoob no hais tias neb twb tuaj ib hmos ib tag hnub no lawm ces ib tsam cov neeg nram tsev ho xav li cas thiab ces cia neb mus rau pem nram zos tso, kuv nyob hauv nroog no li ob hnub peb hnub kuv los yog kuv tsis pom li cas los kuv mam li hu xov tooj ces kuv nrog niam tais los. Ces niam tais txawm nug kuv hais tias es Hmoob Meskas es yog ua li cas es puas zoo nyob los tsis zoo nyob thiab. Kuv txawm hais rau niam tais tias txaj muag dhau lawm kuv yuav tsis qhia koj, tab sis niam tais pes tsawg kom kuv qhia xwb. Kuv thiaj hais tias kuv yeej tsis tau nrog txiv neej pw dua tab sis mas tus Hmoob no mas rab qau mas loj loj thiab ua thaj twg thaj sawv ntsug thaj zaum thaj pob tw los nws ua tau tag ces kuv txawm muab tham qhia li no rau niam tais lauj. Ces niam tais muaj siab heev. Ces niam tais los txog rau nram tsev xwb ces thaum no noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces niam tais yeej mus tham niam tais xov tooj lawm. Thaum no niam tais tsis yaum kuv kiag li lawm ces niam tais txawm mus tham tham, ces txawm muaj ib hnub ces tus Hmoob no hais tias tus Hmoob no yuav los. Ces niam tais hais rau kuv hais tias nyob li tseem sab sab koj thiab ces kav liam koj txhob mus, es kuv mam mus tos tus Hmoob no xwb es koj nyob nram tsev no tos kuv mus tos ib pliag nyaj kuv yuav los lawm thiab. Ces hnub ntawd kuv txawm tsis nrog niam tais mus lawm. Ces ntshe niam tais mus ces ntshe kuv tham tham qhia niam tais li ntawd ces ntshe niam tais muaj muab siab lawm thiab los cas. Niam tais mus tos tau tus Hmoob no, ces xyov nkawd ua nkawd li cas twb yuav tsaus ntuj hnub twb liab pliv pem tim npoo ntuj nkawd mam li los txog. Los txog ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm hais rau kuv hais tias ua li cas koj ho tsis tuaj es tseg koj niam tais tuaj tos kuv xwb. Ntshe nej cov niag nkauj Hmoob Nplog no ntshe nej lam dag peb xwb ua cas los txog teb chaws no. Nej hauv xov tooj mas nej niam tham ntsaj tham ntsaj rau peb tuaj tos peb xwb twb tuaj tsis tau es yog ua li cas lawm. Kuv txawm teb kuv tus hluas nraug no tias koj txhob chim mas thiab koj txhob tu siab rau kuv. Twb yog wb nyuam qhuav tuaj los xwb es sab sab kuv mob mob kuv ib ce kuv tuaj tos tsis tau kuv thiaj kom niam tais tuaj tos koj xwb. Ces xyov kuv niag hluas nraug no thiab niam tais nkawd ua dab tsi lawm los kuv yeej tsis paub li. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd mas zoo uas niam tais cia li siv niam tais lub niag siab luv luv tas zog, niam tais thiab yawm txiv nkawd muaj muaj teeb meem nkawd sib sib ceg tas zog. Ces tus Hmoob no los nyob tau ob hnub xwb, ces kuv tus Hmoob no txawm hais rau kuv hais tias, nyob li koj tsis xav li cas no ces coj kuv mus pem nej zos thiab mus saib koj niam koj txiv. Thaum no kuv hais tias mus los mus no ces wb txawm mus txog pem peb zos ces nws los nws yeej caij tsheb xwb tsis tau mus ko taw dua. Yeej sab sab nws yeej xa ua nws tej tes taw tawm hlwv tag wb mam li mus txog ces nws txawm nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham tham. Nws txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, nyiam nyiam neb tus ntxhais es hais rau neb ua niam ua txiv seb neb puas kam, yog neb kam no kuv xaiv yog neb tus ntxhais. Nws hais li no rau kuv niam kuv txiv ces kuv niam kuv txiv hais tias tsis paub ntawm nej cov hluas ces kuv mam li noog tus me nyuam seb tus me nyuam hais li cas. Thaum no kuv txiv hais rau kuv hais tias nyob li koj tus hluas nraug no yog neeg sab ub, tab sis zoo nkaus nws ho muaj hnub nyoog lawm thiab kuv ua nrog koj ua ntxhais tham, yog koj nyiam ces koj mam yuav na. Ho yog koj tsis nyiam ces koj hais ncaj qha hais tias tsis nyiam no ces kav liam, peb tej laus peb tsis paub nej cov hluas kev hlub. Kuv txawm hais rau kuv txiv hais tias tej zaum kuv yuav tsis yuav, txawm nws yog Hmoob Meskas los kuv lam coj nws los saib vaj saib tsev xwb. Thaum no ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias nyob li noog ntawm tus ntxhais, es tus ntxhais ho hais tias cia ntu puav nws xav seb yog nws yuav koj los nws mam li teb, nws tsis yuav koj los nws mam li teb. Thaum no ces kuv tus hluas nraug ne yeej chim chim rau kuv tas zog ces wb yeej tsis muaj lus zoo yuav sib hais li. Qhov tseeb tiag thaum kuv tsis xav yuav nws los nws txawj txawj ua ntau thaj ua rau yus mob dhau lawm thiab. Ces wb thiaj li los nyob tau muaj plaub tsib hnub pem peb zos no los wb yeej ua ke nrwb nraim xwb, tab sis nyob rau hauv kuv lub siab, kuv lam nrog nws ua ke xwb los kuv yeej muaj ib nplooj siab es feem duj das thiab. Ces los nyob tau ob peb hnub lawm ces wb thiaj li rov qab tuaj mus rau nram niam tais thiab yawm txiv nram no, ces thaum no ces nws yeej tu siab rau kuv lawm. Tuaj txog ces niam tais hais rau kuv hais tias ua li cas koj tus hluas nraug ua li cas rau koj, koj yuav tsis hais ib lo lus zoo rau koj tus hluas nraug li. Kuv tseem ntxhi yau yau rau niam tais pob ntseg hais tias hnub i wb twb mus txog pem tsev, nws twb taij tias nws yuav yuav kuv, tab sis mas kuv txiv noog kuv ces kuv hais tias kuv tsis tau xav yuav txiv. Niam tais hais rau kuv tias ruam los cas tej tug Hmoob Meskas no thiab txawj ua ntau thaj ua zoo nyob tag npaum no es koj tsis kam yuav es koj yuav yuav leej twg? Kuv hais tias niag los laus lawm tej zaum kuv tsis yuav, ces niam tais cem cem kuv, niam tais hais tsis tau kuv thiab. Ces thaum no kuv tsis hais lus zoo rau nws lawm thiab, ces txawm ua rau nws tu tu siab rau kuv, ces nws thiaj li ua ib siab rov qab los mus rau tom nroog. Thaum nws los mus dhau ces niam tais hais rau kuv hais tias ua li cas kuv yuav ruam ua luaj, twb tham tau nyiaj thiab luag twb hlub yus tag npaum, luag twb yuav yuav yus, yus tseem tsis yuav thiab, koj yuav mus xaiv leej twg? Txawm koj yuav kiag ib tug Hmoob Nplog hluas hluas los koj yeej khwv khwv txog txij koj muaj nyiaj ces yeej laus ib yam tus no lawm tiag. Kuv teb niam tais tias yog li los kuv txoj kev xav thiab no ces niam tais cia li tsis paub hais li cas rau kuv, niam tais cia tias kav liam. Thaum no niam tais ces cem cem yawm txiv, niam tais tham tham Hmoob, tsis yog tham tus ntawd xwb, tham lwm tus thiab. Txawm tham mus tham los txoj niag kev tham xov tooj no ces txawm ua rau niam tais kho kho siab, ces niam tais thiab yawm txiv nkawd txawm sib sib ceg ho nyob rau ntawm kuv. Kuv pom kiag dej dag li no ces kuv siab nqig lawm, kuv yeej paub hais tias txoj niag kev sib tham, txoj niag kev sib dag, zoo li kuv no ces kuv thiaj li tham tau xwb, txawm yuav yuav los kuv yuav tau, zoo li niam tais lawv cov niag laus tag npaum. Es ua cas yuav mus tham Hmoob yuav mus ntsaj tsheej suab tsheej suab zoo li yog tej niag me nyuam ntxhais xwb, kuv ntsia xub xub siab tag zog li lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los nrog kuv niam kuv txiv nyob pem no, peb rov qab los khwv liaj khwv teb, muaj li cas peb noj li ntawd. Ho nyob rau ntawm niam tais thiab yawm txiv nkawd lub neej muaj muaj teeb meem ces nkawd lub neej cia li muaj txoj niag kev sib tso sib nrauj, cia li muaj txoj niag neej tu siab. Nyob li ntawm kuv los nyob rau lub niag sij hawm ntawd mas kuv yeej muaj hluas nraug coob coob tag zog li thiab. Ces kuv thiaj li tham tham hluas nraug ces kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav txiv los niam tais thiab yawm txiv nkawd lub niag neej cia li muab sib nrauj sib tso tag. Es me tub me nyuam twb loj cuag zog, twb tiav nkauj tiav nraug tag, es twb npaj siab yuav mus yuav txiv yuav mus yuav poj niam, twb yuav muab yus ua pog ua yawg. Ua li cas tias tib ntsais muag xwb yus tsis txawj xav yus cia li mus taug tau txoj niag kev no mas yog ib lub niag neej tu siab tas zog. Es niam tais thiab yawm txiv nkawd cia li sib nrauj tag es tej me tub me nyuam cia li nyob ua khab ua khuav. Ho nyob ntawm kuv los kuv cia li mus ua kuv neej lawm. Mas kuv yeej pom kiag ntawm qhov muag kuv tab tom ua dhau los lawm, yog niam tais thiab yawm txiv nkawd tseem sib yuav ces kuv twb tsis muab tham. Tab sis nkawd lub niag neej los nkawd twb muab sib nrauj tag lawm kuv thiaj li muab peb lub nyuag qe, txoj niag kev dag noj dag haus tham tso rau saum huab saum cua thiab tham ib txog kev lom zem rau peb cov phooj cov ywg peb tau mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau uas tus me niam tsev koj tseem muab koj zaj neej neeg coj tuaj rau kuv tham thiab. Es vam thiab cia siab hais tias txij li hnub no lawm yav tom ntej koj yuav ua koj lub neej zoo thiab koj yuav khwv tau nyiaj tau txiaj es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.